Pasobra e, manera mi a bisa, e focus di e actividad internacional aki a move. No ta kita cu naturalmente e mercado ta keda. Pasobra manera ta bisa den e mundo financiero, capital semper ta busca e punto di mas abao fiscalmente pa haña su camino. Den esey mi ta kere cu tin cierto espacionan cu nos por desaroya cierto loke nos ta yama niche. Sin cu bo tin cu bay atrahe, lo mi bisa, e big players nan. Pasobra e banda mi ta kere Aruba tog no ta dje grandi. Pero di otro banda Aruba no mester dje tanto tampoco manera Kòrsou ta tin. E un sector cu na Kòrsou ta genera 300 pa 400 miyon florin pa aña na winstbelasting so. E tempo ya pasa. Nos no mester soña tampoco riba un situacion asina. Pero mi ta kere si cu tin ainda nichenan den e mercado internacional financiero ey cu Aruba por hunga un rol aden. Pero esey nos tin cu yega na djele door di organisa encuentronan cu e specialistanan y esnan cu ta den e mundo ey, trece nan Aruba, papia cu nan, inventarisa kico ta nan exigencia pa loke ta trata reglasnan, legislacion, leynan etcetera. Anto e wak si e ta factibel pa nos haci e inversion ey pa asina e cierto momento por acomoda. Pero bo tin cu hacielo paso si no bo daña nada. Bo tin no. Nos ya ta den fase final di nos programa si net mi ta kere dos minuut y mei mas pa bay. Mi ta kere sneak di biaha dos pregunta riba dje. Un di nan ta, ta conoci cu gobierno por ehempel debe comercio, ban yama sector priva hopi door di e henter e asunto cu nos ta den akinan. Kiko komersio por premirá den pagonan di e debenan aki den un periodo relativamente korto? I e di dos ta, nos a minister a touch si un parti kaba di reorganisashon, organisashon gubernamental. Kerntaak analyse ta un kos ku semper ta riba mesa, pero manera ta riba mesa e ta manera somentá te ora un otro hende por trese riba mesa. Ki prioridat esei lo tin? Ok, bo promé pregunta, meneer a indiká awor ei, mi ta konvensí ku e siman aki nos ta bai kombiní e promé tanda di fiansa ku bankonan pa asina ei nos por aliviá e situashon finansiero. Un, mi ta kere ku e promé tanda lo ta un 60 mion, di esei mi ta kere sigur un gran parti ta bai pa e sektor komersial pa paga e handelscrediteurennan. E otro parti ta bai pa paga e institutonan manera AZV, ata i SVB. Esei ta bai ta esun alivio i segun ku nos kaba ku e tanda aki nos ta bai pa e siguiente tanda pa haña e kreditonan ei tambe pa asina ei sierto momento nos kumpli no solamente ku nos ta kumpliendo e ora ku nos Nan bisa nos nos debedornan internacional pa loke ta trata e debenan cu nos tin y e interes, pero tambe pa pa cumpli cu nos creditornan local cu cu naturalmente tambe mester ciertomente tambe mester mester haña loke cu nan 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 tin habri cerca gobierno. E fiansa completo ta cuanto? 170 mil? 170 mil, sorry, si. Cu ta no ta e begrotingstekort, e begrotingstekort mes ta ongeveer 50 si e begroting ciertomente wordo realisa manera lo wordo stipula. Pero e otro parti ta pa manera bo bisa ta pa cumpli cu e asina yama debt service, dus pa paga e e fiansanan cu ta madura e aña aki y pa paga e interes tambe. Bo segundo pregunta, kico ta prioridad riba kerntaken? Ba, mi ta kere, mescos cu rond mundo, na tur pais, mescos na Hulanda manera mi a indica awor y na Merca tambe, Obamacare, Ok, Venezuela ni papia mes. Den tur e paisnan ei ultimo añasnan pa via di e crisis financiero y economico tin discusionnan nacional kico mester ta tarea di gobierno y kico ta keda tarea gewoon cu mester wordo carga door di comunidad mes. Na Hulanda bo tabata hopi fuerte ultimo añasnan cu gobierno ta gewoon pushando hopi tarea bek pa comunidad bisa no bosnan mes mester take care di bosnan. Meneer Joaquim, meneer a menciona awor e parti cuido medico domestico ta wordo completamente elimina y hende manda cas y gobierno basicamente Holandes ta bisa tende e familiares ta mester tuma nan bieuchesnan bek den cas y cuida nan y pasobra nos no por paga e gastonan mas. Na Venezuela nan ta bisa esey, sálvese quien pueda. Correcto. Y mi ta kere un discusion asina tambe lo mester bin na Aruba. Kiko ta eigenlijk e tarea ku un gobièrnu mester tin pa su responsabilidat pa su komunidat? Ku na mi apresia por ehèmpel ta enseñansa, ta siguridat, ta kuido médiko. Ta infrastructura, bo waf, bo camindanan, bo aeropuerto, etcetera. Anto, banda di dje e ora bo ta bisa, ok, esaki en todo caso ta e tareanan, e kerntakennan cu gobierno, Primordial. primordial cu gobierno mester take care di djele. Anto, despues bo ta e papia di ki calidad, ya. Bo mester, bo enseñansa e mester ta tweetalig, e mester ta eentalig, whatever. Bo bo hospital e mester ta seis strea, e mester ta kuater strea, bo mester tin tur specialismo of bo ta bisa no mi ta focus riba e cuido cu ta mas frecuente akinan na Aruba, anto e e otronan e otro specialismonan mi ta purba di hañ'e for di region depende tambe ki prijs bo ta paga p'e. Dus asina bo tin cu hiba un discusion pa bo yega na cierto momento na un palabracion cu comunidad kico eigenlijk ta tarea di gobierno. I kiko kada ken eigenlijk mes mester tuma pa su mes responsabilidat. Aspekto humano di bo, di mi, di nos tur ta naturalmente ku nos ke wòrdu kuidá di kuna pa santana. Ya, anto preferiblemente sin kobra nos nada, sin kobra belasting, sin nada, gewoon, pero no tin. Gobierno no tin e e moda ei, no tin e no tin e medionan ei, no tin entrada ei, su entrada ta saka for di belasting un bon gran parti. Anto, pero belasting tambe tambe bo no por keda cobra sin limite, tambe tin su limite cu hendenan por contribui den belasting. Dus e nan bo tin pa busca un balansa, ya, kico ciertamente por ta e contribucion di un comunidad ta depende tambe di e desaroyo economico, pasobra si bo economicamente bo ta draai bon, bo por haña mas cu si economicamente bo ta draai menos, ya. Dus bo tin cu zorg, p'esey mi ta cada bes mi ta menciona e aspecto financiero ta combina cu e aspecto economico. Si bo economia ta draai bon, E ora ei bo ta haña espasio finansiero pa bo por hiba un maneho pa loke ta trata e asina yama e bienesnan kolektivo ku un gobièrnu mester mester ofresé na su komunidat. Esei, e kerntaaknan ei, e e e tarea minimalnan ei bo por bisa, mester ta un resultado di un diskushon entre un gobièrnu i su komunidat. Señor Minister, mi ta kere yama bo danki. Na orde. Pero mas ku tur kos, Patrick ku mi ta kere nos ta sera huntu, nos ke duna bo, desea bo hopi forsa. Un kos televidente nos ta sigur ta ku nos ta masha kontentu i afortuná ku nos tin un persona ku eksperiencia, ku konosementu i mas ku tur kos un man fuerte pa bai hiba e tarea difisil ku tin dilanti aki. P'esei e no ta un tarea fásil, mi ta sigur ku lo no ta un tarea popular. Ta bon mes ku nos tin persona ku no ta polítiko, ke no mester bai tin rompecabezas cu decisionnan ke tuma lo tin efectonan den voto. A lo menos sigur no p'e, pero pa nos isla nos lo por beneficia di cambionan aki. Televidente, te no otro oportunidad.